Skupaj se bova učila nemščino. Ne potrebuješ druge pomoči, ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po nemško. Dež, der Regen, Sonce, die Sonne, nebo, der Himmel, dežnik, der Regenschirm, Luna, der Mond, Zvezda, der Stern, drevo, der Baum, Roža, die Blume, Trava, das Gras, Glava, der Kopf, Lassie, die Haare, Nuss, die Nase, Oko, das Auge, Usta, der Mund, Ucho, das Ohr, Obraz, das Gesicht, Roka, die Hand, Noga, das Bein, Rama, die Schulter, prst na roki, der Finger, Sneg, der Schnee, govoriti, sprechen, peti, singen, gledati, schauen, Wetter, der Wind. Poslušaj nemško besedo. Povej jo po slovensko. Der Finger, prst na roki, sprechen, govoriti, das Bein,
Noga. Das Gras. Trava. Die Nase. Nuss. Der Kopf. Glava. Der Wind. Wetter. Singen. Peti. Die Hand. Roka. Die Sonne. Sonce. Der Baum. Drevo. Der Stern. Zvezda. Der Regen. Deszcz. Der Himmel. Nebo. Das Gesicht. Obraz. Der Mond. Luna. Der Regenschirm. Der Schnick. Schauen. Gliedertee. Die Blume. Rosa. Der Mund. Usta. Das Auge. Oko. Das Ohr. Ucho. Die Haare. L'acier. Die Schulter. Rama. Der Schnee. Sneg. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi nemške besede tudi zapisati.